For your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful, and all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire, and in darkest night, you are close like no other. I've known you as a father, I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. Christ alone will I glory, though I could pride myself in battles won.
been blessed beyond measure, and by His strength alone I overcome. Oh, I could stop and count successes like diamonds in my hand, but those trophies could not equal to the grace by which I stand. In Christ alone I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope. Valaulia ma le whaaloalo lo tau malu. Ma lo tau maulunga le ni tai ao le a tātou tūlai. Ia o su mai leo whai ngā luenga ngā lulue le ni tai ao. Ma moli mai ai le tino. Ia po le sā fo i o le sunga i le whalitua. Ia tausanga fou. Foa lo tonuu. Laula au tango. A wao na toi sauninga i le malu o le tua i le nei tai au. Lau whai ar tātou tālu. Lo mātou tamai o le langi. Ia vi ia lava o e le atua e whaavavau lava. Ua mafuta mai o lau e kalesia. O ainga ngalua o wo mai masani. Mātou te moli mawina I le aso. O toe sauninga o le tina peleina. O lau au auna I a tausanga fou. O le atua nganga pa I ae. A fio mai. A fio mai. A fio mai. E whaatumuina le malu loma malu sili ese.
Na ia whātu mawina pēr le wha mai sena. Ma lau wha ma whanawhananga I loto ua nuti momoia. Ona o mafutanga motu sia I le malanga le maliu maleoti. I lou lava suafa Yesu Keriso ua ole ma o mātou te talo atuai nei. Amen. Wao lo uola ua ia Keriso lea. Wao lo uoti o lo manuia lea. O le avanoa whaapitole nei ia mo le whaaloa longa I le nei tae ao. I le mamalu o le sosaiete fesoasoani a le kalesia sofitu Samoa tuto tasi Queenselani nei. Ia wao lātou toia lofa anga mo li pō, mo lātou vale lofa. I le whalitua I a tausanga fōu, fōa lo tono, lau la autanga. O lo tau awanoa le nei. Lo tau ao mai le tina o le matanga luenga le whalitua. O le teitai matanga luenga Queenselani le whalitua ia emo. Ia e mai se foi o whalitua o le au whai ngā luenga. Ia sa lātou nuti mea whātasi malana au auna le whalitua ia tausanga fōu. E ala I le sosaiete fesoasoani. Se ia o lawa ina wala au le tua ma whaamana waina. O ana ngā luenga sa ngā lue ai le whiau mana ngā luenga. Whaafitai tele lo tō alofa, whaafitai tele lo tō wanga le le. Whaafitai le pele o le tuua ai o le manoa, e le whalitua ia tausanga whau. Ia iai pēa le nganga whaamaise ma le nganga whaamawhanwhana o le tua. I le paia o ainga ngalua, e mai se foi o le ainga o sanga I le whātua. A wale au pongi sa o lo o whitia e. To tonu o si o tātou matanga luenga e mai se o ainga na lua. Ma le nganga whāloalo whamanuia le tua, whāwhitai. E iai le alanga upu Samoa ua o tau si le fia ma ua tātou iloa. Wa lau vivilu ai I tātou. Pai mai le whaupunga o lea alanga upu. Pe alu tia I puava la tātou wholaunga. Tātou te mapu atu I whangalele. O whangalele o le ai e whai mato manga. Ina I o tātou mātua mātutua o e ua pula la ngoto lo lātou soifua. Ai atu foi seisi tu I le whaunga ina I le foi tu a inga o tāpua inga o lo tātou ngā lulue ma au au nai I so se whata whai tau lang. E whai mato manga I lo lātou foi talitonunga. O loo iai le atua I le nano whuanga. Ai alu tia le wholaunga le tangata o le atua I puapua ngā ma whaingata ma ti ngā o le soifuanga. Ma ufitia I le au pōng sa. E le ma whai e se tasi o na whaamalia ina lo whirangalo ma o tātou loto. Se I vanga nā le pai mai o le atua e pei o le pō na pō. Pe a whai sa ta tala lo whirangalo mai whalongo I le whiau le atua. O le whiau mo e o lo soifua maola I ei oe mau. Ai le toi au ngā ia I la tau o e ua momoe. E whaatali le taimi
e toe langa ina ai o lātou tūnga mau. Ina ua lutia le fōlaunga tā vita i le tele o au o le fili ma au o le pōngisa. Fai mai le upu a tā vita le tusi o salamo e lua sifulu ma le tolu. E uina o savali i le vanu o le ata o le oti. A ele i fefe tā vita i se me tasi. O le ale mafuanga. Fai mai lana upu o laula au malo to'o e wha mawhana whana ina iau. O le mafuanga le ana tūsi ai e tā vita le salamo le se lau ma le tolu. Ma whapeane lo ua ngai. Ia wha manu ia Iova o mea uma o i tonu. Ia wha manu inai o lona suafa pa ia. Ai seana laina si tia e tā vita le anganga o le wha manu. Ina ua ia iloa. Le a ao wha mawhana whana o le atua. Sa le mawhai o na alo ese le a ao Iova i lunga ia teia. O ti ngā mawhai ngata. O pua ngā maleoti na savali ai. O Iova sa whai ma tō manga ia teia. Tia mai statou whaamen. Pa penale mamalu. Pa matai fia o le tātou mawhtanga i le so. O mamalu o ainga i anga lua. O paolo mangafa o e fuafa i mai. O le ale o a iai sa mātou tala. Pai mai le upo a tā vita a e alu le whale o Iova. Ia whae te ete o vai. Ai sea ua pa ia le mea e te uru whale i ai. Le ala foi lea e le iwa ai mose i fofonga o le atua. Ai whai mai le la au na whai ma whātusa. Ta tala o se vai ua sā le mea o lo e tu ai. E whāpenala ngona o le nei tai au. O le a lolo lava ni au tau mamalu ma ni tūlanga whaalupe o le atunu. E iai se taimi o le nei aso. O le aso e whai ai e tātou upu. A o le aso. Na o le pa ia o le atua o te whawhei loa i atua i le mamalu. O le tātou au fia i le nei tai au. Le mamalu a inga lua. Ai mai se o paolo mangafa o uoma e masani. O e ua fuafa i mai. Au mai a le suafa manu malo Jesu Keriso. Lea sa fai ma to manga ia tā vita. O lona suafa lea. Le fai mai ai tā vita le atua o te ala sa ili ia te oe. A lofa se i whainu mai lo uanganga uangalala. Nei tai ao ia velo leo e fai mafufonga. O le sunga le teitai mtanga lenga le sunga ia pasta misa. O leo le a fai mafufonga o le atua. Ma le mamalu o le au fai ngā luenga leo au tau sila mai. Ma tau te wha feilo i atuai le ma ave ese wha matai fia o le tātou tāpua inga i le nei tai au. Te talo i le nganga o le atua. I a vea le tū malo o le whaletua i a tau sangafou. O se ala vai manino e mawhai na whaofi atuai se i tulou. Le whirangalo fola o le atua. I le tāua o le vala au mai o le li. A o loo whapea o na tātou whaia o lo na whirangalo. O la Paulo, i le kalesia i Koronito, o te manao i au tau iloa le mata upu i e o lo momoe. Ne i au tau whano noa whapei o isi ua le aise whamoe moe. O le te talo i le atua le nei tai au. I anga le mai le atua o tātou iai to e sauninga o le whaletua i a tau sangafou i le nei tai au. Whase lau whas fulu mal wha. Le vi inga o le atua le a tātou lai whatasi. O le atatala ina i li tātou sauninga li nei tai au. Whase lau, whase fulu mal wha.
O la tātou sa ili atu le tua e ale le tātou. Le tua lo mātou tamai o le langi. Pa ia masili sili ese lava la ua fio. Ia o maia lo malo. Ma ia whaia lo fina ngalo i le lalo langi. Whapeo na e whaia i le langi. Le ala le anta mā. O mātou o mai ai. I le nei tai ao. Se ia mātou sanga wha ma maluina. Le whataunu wina o lo fina ngalo. O wae uina ti ngā. Ona o mafutanga pe le mama mae i le olanga nei. A o ai se whailoto. O lau lava fiona e foi mai. O lau a fio foi. Ua e toe ave ese ina antu. Lau au auna le fale tua ia tausanga fau. Foa loto no. I lou lava fina ngalo whaitotas. Ua mapuane mai fe au manga luenga sa masani ai. Ua to o manga fo i whita ma whaingata o leola nei. Ua nā o se moe lava. E whaatali tali ailo toi a fia mai. Le ala le ta mai mātou te whamanu ma vivi lo suafa. O no lo sili sili ese. Ua whalia fo i le mamana o ngā luenga. Ia tu maula o fio lo lava vi inga se ia o i le whavavau. O mātou sauni toi sauninga o lau awana. Le tuae papai mai lau whaamanu ianga i lau au whainga luenga nei. Ai mai se fo i lau au no le antu lai. E wha leo lau fina ngalo e wha mawhana whana. Ina ia papai antu le wha malo si au. I lau au na ia apa le wha nau o a inga na lua i ona i tū te tele. Mātou te tano ta mā, o oe ole ta mā o wha mawhana whananga uma. Ina ia wha wau lo wanga le lei. Le mana o lo wanga pa ia. Wha soa antu ai le mawhana whana o la uafia. Ona o lau wala au pa ia. I lau au na ia tausanga fō. I o mātou wola fō i ma le mauti noa e leo le i unga lea. Pei tai e iai le whamoe moe tala atu o le tunga mau. E toi wheiloa iai lau whanau wha atu atua. Pea o le taimi e te toi a whio mai. Iai lau whamanu ianga ta maa I a inga. O e ua mātou poto i le nei taia. O no toi sau ninga o lau o. Sili au whamanu ianga mau whamawhana whananga. I lau au na whaiwhi au. Ia apa male whanau. Whapea foi le lau tele o le ai. Ina ia loto te tele. O lo soi fua oe e o I le whaavavau. Ta mā, o ani o mātou whale tonu, ni o mātou se se, ua e si la fia I mātou teitotas, wha mangalo I mātou, no Isu. Amen.
Se te male lua fe lua sumatolu. No se e se vai o se e nei tua ao sunga le whawhenga ia apa lau la au mal no whaalo. Te nane fo i tua a o lana mana mea lea o ta oto nei le whalitue a tausanga lau la au. Ai tu ua alo ma whanau a o la iti lato. Laltusi, Yesu ni whetalai o te le tu ua lava he ua mātu oti. O le moni mau whaiu o le sunga le whawhenga ia apa lau la au wala watua Yesu mai mo se talaanga o le mawhitanga maltinao le ngaruenga. Lea ua tātou sio mia lona sai le nei tai au ma le whaaloa lava whaafitai. Tālo whale, a inga o le tua le nei tai au. Whatai ai, maunga wao a e le pai o le malu nei pa ia. Ma malu a sautua whawhawha ma fia o ma papa au i le malu nei. Suai o le au whai ngā ruenga tutofi a le atua. Mai lava i tumu maunga. Se ia pā ia alo ma whānau. O upu e whai le i tūrangi le i sasai. A e aitia. Aua e te aitia tū. A ia e aitia nofo. Aua e whainga tā. O le a aia whanuti le tupu. Wau manatu. Wono mea rou aitia tau. A wā o te aitia nofo. Le anga e le whaingo fie. Le aso fia o la umana mea. E no ngāma whauwhaunga. E sa ili ngata fo i upu e sufi ai le loto wa mawhatia. Ma e ui lava ina ngā o te ma lepu le taita fola. Ai i u lava ina whati toto pe au ma so wā. O tae ao mapa ia tālo whai. Lele ua fua le papa ua pe ia le tawalunga manua. Awa ua sola le lupe. Na olo tū i tulu ngā lau. Ua ta ili a inga le matangi. Ua utu fo i le tangi a le manu o le tū nevo le pō i malai fono ma ta utu na ai. O le lawa i tū au a la taua e a whiwhio ai le tui atua na whānau whanofu. Tō whā i le matua fuatanga. Na li ita i le whalewhio li a mitua nai mai lau a suafa. Le whetalainga i tō o masale au mua. Ua whāti toto ai nei pe au ma uma. Tapanga o ia o le whati sisina. Ua li ua fo'i le tai whanae, le tai masa au o le tui atua.
Ma le fisaga agi malie o le si ua mouli. Ua tō tua o loa. A ue tā lofa. Ua uisi silipa ia whalangia ua lilo. Whatitai ai taila o le alofanga mōria. Ta te fia fōu i le atitu. Le alii, le ali, ya ali. A wasa moa ma whaaro longa e whe moria. Lau lupe, sa ou a pelepeleina. Ua le vaia i le susulu mai o le la ma le masina. Tā lofa ua umau oe i lo ulima tau matau. Sa whai oe ma mea e wha pelepele iai le mawhauwhau. O le taimane ma le maamora oe o le penina tau tele ma le tumutumunga o lo wha moe moe. Sanga ea, lau pele lo ua. O ese lava le whaalongo i le angi mai o le sau. Wana namu mate ai ti unga o la au. Ua tawhia ese fo'i le momosi o ala whau. Ua nuti pona iwi. Ua mamanga. Ta musue i le fatu. Ua tae. Ane ia whanu. Le mafutanga na pōpō ma mawhanawhana e tā rofa. I le amoa ua whaalava. Ua mōtusia ai le tautonga. Na o sia. Le lupe tūtasi. Oe na ou filifilia. O le ale toe wa aia lau lele whata amilo. O lau ata. Ma o winga le lein. Ele tau whailo. Ta inu ni vai malu ele atoa. Ta inu i vai malu ele ufi. Ta inu i vai whaasoa ele atoa. O ita lava o se lupe ele i whaita wina. Lupe pāpanga tā o le vau maoa. Moe ia oe si au tau sala. E le whaangaloina mea le lei uma sa e whaia. O lo ua inga. O a uma sia tā whana. O malia le loto e o i le whaavavau. Tapua i maia a e se ia uwhaua wina. Lo tā wala a wina. Le atua malona finangaro na si i ai o tā rima. Le ainga o le atua ma le mamalu a sasau mai. E le i atoa le tina o le ainga. I lo tātou vā whenga iai. Ia uta malie ma tō wha malie. Ia iti whaiva o panga malie. Ia lilo ia i ala o le ngata o le papa. Au mai ia o na leanga e whaata whea i le taimas. Rest in love, my dearest wife. Wheiloa i le nātai hau mātango fie. E le o toi mama. O mātou walo whaanga muri pō ma le whāna. Brosi. Mātele. AJ. Ferrellini. Gideon. Ai whaasili sili a ia ulau pele. Sanga o le ale ngalo. E le ngalo lava oe. O le mamafutanga ma le tina o le ainga. Na mawha ipo le aso lua se fulu. O ke topa i le lua afe ma le valu. I le whale beli. Ia pia
si o tātou atu nuu I Samoa. E ono tau whaafonga ma o tau whaalongolongo ai nisi o moli mau I a inga na lua e maise. O wō le whanau. I le maa mafutanga. E iai ni wahenga tā ua na o maua le tina o le ainga. I le maa mafutanga. Tele nisi o wahenga o te fia tautala ia. Ia ona e manu le tātou taimi. O le winga o le tina ia tausanga. O se tangata tali malo. E ilo le leila vai tausanga I ei tangata o le au mai le mātou whale. Mai ai le au whai ngā ruenga to tofia le atua o tangata mātutua. Se ia o lava I alo ma whanawiti. E tala noa mai a te au le me whai. Tā lofa. O le aso lua se furu lea na mawhai poipo ai, o le aso lua se furu fo nei. Lea o le atu ina ifo ai lo na tino I le ele. E ono utou whaafonga I mori mau I le poa na po. Ia I le leilava na upa I atua I vaenga ia. Ia mo le nofo sila fia le au fia ia e mai se foi o a inga na lua, a inga o tausanga. O le tina nei na lawe ina mai lo uolanga. I le olanga ma lepe tu lou le malu o le atua. Lea na utou whaafonga I le tina o le ainga na po le ale toi o iai se whaamutala. Tele ngā luenga le leisa o whai ngā luenga I e tau mawhai e ati ia e ai le ainga sa mo. Tele I loa pe whaafewhea na maua o le tangata le nei o tausanga. Ai na ua mawhei loa. Mau whape I fo ai le atua. A whai o lo tofi lea. Whaftai. Malanga mai ma mao mai. Niusila e tu ua le a inga. E lei whai ngō fie le maftanga. E iei taimi o le maftanga ma le tina o le ainga. E ono tau whaafonga I le whanau whai mai o le posa lea o le mātou whale. Ai no I loa le leile mea na nau ai atea. Tangata alofa. Le mātou a inga le alala mai.
E tele na le iloa e tausanga tangata umo le mātou a inga e tau mawhai lava ia te au e sue ma fesili mai po ai mai. Wa mai lana tala i se ale mea tā tele oa ia si asi tō a inga ma tātou o iai. Tō a tele i lātou. Wa iatu se iai se tai. Se iai se tai. Wa sola langona. Sola manatu. Toa lima le mawhanau. Tā lofa i se au whanau e pele au ia tausanga ia te ilatou. Wana upu muli muli. Na whai mai ia te au le aso lea na mamalanga i le whale mai. Ma lo ule iloa toi toru aso uma. Le soifua ma wha maana waina i le atua. Ia e wha mawalala. Wha whetai mo mea uma apa. Wha whetai mo si o tātou a inga. Le wha naulea. Ai alofa. Wa ese le fuafuanga le tangata. Wa ese le fuafuanga le atua. Ele i whapea mai lava tausanga a mea o ia o le a. Le a ala. O ia fo i o le a malolo. Mea le lei uma lava na ia whaia mo i mātou mo le whana. Ne vai aso muli muli lea ai maliu loa i le tausanga fo. Ua, o no wha mau mā whau ia na tala na wha soa mai a te au. Wha sino uma mai lava i a te au. O mea uma lava i to tonu si o mātou a inga. I le to tongi ina o pili. O a onga ta maiti ua uma ona. Fua o le tausanga le nei. Sua se tau whale ma si au whanau. Au e te tu ua la whanau. Ia e tausi a te ila tau ma e uma wina o la tau li. Whai mailana tala ia tea. E toi whaise isi o tonu. A tole ale mea ua e tala noa mai whape nao le tate no nofu. Tausi le tā whanau. Mātou ngā rulua i New Zealand i le kālesia. E ti ngā lo ule fia i a tausanga. Te leo me tau mawhai atu ai le maainga. A whai mai lava i a te au wha mua le ngā ruenga le atua. O le taibile nau te sau e matua i ma maolo ma whau ma neime. Tā rofa leo wa alu leo o mātou winu ma le whanau. Wha whetai. Wa e whaasino ma e taitai a i mātou i le ala. Le ala o le manuia o le atua. Mama langa talua i nei. O le oto e pose si la fia i le ngā ruenga. Le kālesia po le mata ngā ruenga nei i Queensland. Whai mai a te au i leisi a so ua maua le mea mā te malanga i e tonga fiti ai le mai. Ai na ufesili ai. Tala noa ai o lana tala. Pau wale mea o te whai atu i a te oe. E lima se furu wafe. Tupe Amerika. E ma whai una toi tonga fiti ai lo ma.
matau mai male no foanga ma te oe, ua whai lava sina mamau. Sau le aso ma nawa mai tala noa mai o whai atu. Tu ui le atua, ta talo i le atua. Tali le atua ma malanga e ala i le ngā ruenga le mata ngā ruenga a Queensland. Wha tau nu uina le wha moe moe peo na ma malanga i Mexico. Tā lofa ma te tau nu. Wale aise mea e mawhai. Mātou e malanga mai, mātou nuu mai. O lana tala ia te au apa, a whai o le ale fina ngalo le atua ia te. Le matanga ruenga le na. Ne anga le leima le ngā pātia o le au whai ngā ruenga to tofia le atua ia inga taitas. E o lava i alo mawhana. Sā la tō wanga le lei. E wha ngalonga tā le nei tina le mātou mawhitanga ma le whānau tā alofa. O mea e whautua i a te au to tono le a inga ma le manga ruenga. E si vaenga tā ua i tono le kālesia. O tausanga a o i sā pati mātou te malanga mai ei ma le whānau le lotu. O wa sā uni fo i le sā pati. E mua lava siaki e tausanga le māteu tusi. O whai atu, lea ua umona whaili tā teu tusi. Tā se furua i ma le taulanga i le atua. Whai mai au mai sau tilo tilo. Ia a vatu la tilo tilo. Whai mai te ofo i a te o. Whai atu ia. O le foa i a le atua wa au mai le aso ma le aso. O le loto le tangata e nau e whaile mea le leimo le atua. Tonu si o mātou a inga. Ti ngā fo ina uwhai atu i mea whai si tonu si o mātou a inga. Tau sanga i leo ni mea ia se ta mai whai. A leo wa ieli ta whanau. Toi mai sau oe. Na o oe ai mali ai lo uloto i ta mai tine. Ta alofa. Whea ngainga na o sia i lumo le atua le mawhitanga. E ala i le whai poipo. E te ai le oti. Nea wa iai le nei tae au. Ngā luenga i tono le ka le sia le matanga luenga. E le mana o lava tausanga i a te au e wha le tonu se me. Tele meo te fia mori mau ele mā mawhitau. A inga na lua, a inga o tausanga, ta mai a whala nai pupu ma le tinai a Ferolin. Foa ma le nai tū o le tātou a inga. E alofa tele tausanga i, si o tātou a inga. Lea i tū o le mātou a inga. Ti ngā o nā wau maa. I me tausi eisi o mā whānau ma to tonu si o mātou ai. Ai tau ma whai lava e whai le mea si. Te le iloa pe ngalo a whea le nei tangata i a tea. Tausanga. Moe file mu oe a ao Yesu. Whaatani le nā tae ao na e tala noa mai a te au mai e polo misi mai ei. Tā tau te toe wheiloa i ai ma le whānau. Ai o le awhai ula umoli mau le nei tae. Ia ua ufia usuina le pese lea ma te wha maa vai ai ma le tina o le ai. Ia i le nei tae au.
Ia o le pese lea nau tau whaafonga mai ana pōlea nau suina ele. Tua ngane matua o tau sang. Tō whai a au taulu. Ia lea la lau whau maina le tā pese le. Tā e aole nei. Au alofa atu ai. Ia li tina o le aingu. Lo se e lo pale auro o le mata ua safalilo o le upu ua ton I lo toe o le womoni e le ngalo sawia lo fia o e ola au mea mamai o le wha moe e le uma se ilonga ua mate laula me pa fai mai a saupu se o falongo at se upu alofa ia tea ina nei fai a fuala wa mio nei a vea ita maume talo sawia lo fia e o e o la u me mama e o le fa moe le uma se iloga ua mate laula me pa ta fa tofa ta lulima fa silia oe ne ingalo maita te uane ilo loto lata feangai se io ile aso ua tu poina sawi lo fia o e o la u me mama e o le fa
te ua le ilo loto le ta whea inga se io i le aso ua tu poina. Mo e file mu o ia au Yesu. I le nata e au ua tu poi. Ona Yesu. Amen. Mori atu le ang whaftai le sunga le whawhengainga ia mo le mau mātango fie le nei tae au. O le upu e masani ai a mu ia le masina a wae mou atu mato e ali mai. Ai o le tangata a oti e le toi wa ia lava e whaapapau. Ai whaftai le tua i le whamoemoe na ia tā pena. Ua mātua i le loi matamalingi ma le whanonoa. Ua iai le nā aso tātou te toe whailoa iai. Ma e ua pele e pei o tausanga fau le nei tae au. Ua fionga le tua ua filfilia e lana au auna. E mau ai se upu whamawhanwhana mo i tātou le nei tae au. Ma wale le tusi o whalinga lona ta upo es fulma le wha. Le whai upo es fulma le lua se ia whangate lona whai upo es fulma le tolu. Tusi o Ioane lona ta upo es fulma le wha. Lona whai upo mua se ia whangate lona whai upo tolu. Io vai lo mātou atua lo fio i le langi. Mātou te tala i la ua fionga mātou te whaitau. O wana e whetalai wale to e au ngā lau tino i se meha. A o upu e te whetalai ai. O le anganga lea. O le ola foilea. Mātou te talo lea ia whamawhanwhana mai le mana o lo nganga pa ia e ala iau a fionga le ni tae au. Ina ia maua i pei mātou le file mua lau a fio. Ona o le ti ngā o le oti. Whamanuia mai le whaitawina o lau a fionga. Paftai Yesu. Amen. Ia whaio Yesu mai malau. Tuspa ia le nita e ao le afionga le tua le tusi o whalinga lo mta upas fuma le wha. Lono whai upas fuma le lua. Se whangata lono whai upas fuma le tolu. O le mea le nei ua iai le ono sai o le aupa ia. O le mea le nei ua iai e ua tausi polo inga le atua. Ma le whātua ia Yesu. Na o whālonga fōi le leo mai le langi, ua whāpea mai ia te au. Ia e tusi, amu ia e uoti, o e uoti o i le ali, e a mata i nei ona pō. O lea lava, ua whetalai mai ai i le anganga. Ina ua lātou mālolo ia lātou ngā luenga. Ti ngā. O a lātou ngā luenga foi e muli i a te i lātou. Ioane alam tau pasuma le whā. Te li tonu le manatu e tau whaisila fia uma e le au fia e le neita e au. E a pēr tātou tau loto whatasi. Aua le atu vale o tau loto. Ia o tau whātua i le atua, ia whātua mai fo i a tea. E tele mea e no whai le maota o louta mā, ana le ai, po ua o whai atu i a te o tau, o te alu e sa auni i se mea e no whai o tau. A whai fo i o te alu, ma sa auni i se mea e no whai o tau, o te toi sau, o te talia fo i o tau whātasi maa. Ina ia iai o tau
i le mea o te ia. Whaftai whamanuia le tue lau whafo. Tal tono le tulani o le tātou pese whaptoa, ia lala mai pei lalo le tātou au fia. Ia e tu atu lewa noa, i lau whai pese o lātou saunia le tātou pese whaptoa. Nei tai au, whaftai.
mo le atu whamalo ma whafteitele lava mo le vi inga mātango fie wa langina ili nei vaenga o tātou sauninga. Ia e momoli mai e fo i le amatanga o le whiau o le nei tuaso. O le whiau o le wha moe moe ua lata mai lo tātou alii. Mo le maule fionga le atua o wifi to toa lava o ia. Ua umana whaafeilo i atu le mamalu lasi o le tātou sauninga o le sauninga whaaptoa le whaletua le tina o le ngā ruenga ia tausanga fōu. Ua lei lava se vaenga o le tātou malu ele i o iai le whaafeilo inga e nana o tue whonu whaapi sunga le whaafenga inga apa laula au le no whaalo tainane fōi a inga e lua o wōma e māsani o e pele ma e mamae whaapea fōi le kālesia ia i suafa manu malo Yesu Kiriso o te whaatalofa ma o whaapea tuai tālofa lava. O leo whaia le tātou te talo. Lo mātou ta mai o i le langi. O aso whape nei, o aso le loi mata malingi. O le loi fofonga e le mātou. Pele o mafutanga ua motusia. Mafutanga e le toe whaatasia i leo langa nei. Wa mātou iai le nei sauninga le atua o le sauninga o le whaamawhanwhanaina o whina ngalo ma o mātou loto whaavauvau. O le lea matatalo tamai la o fio whaamolemole. O loa nganga pa ia wa fio mai. Ia whaapea lava o na whaamaiseina le nei au fia ma whaamawhanwhanaina. Ai maise o lau auna whawhengainga ia apa ma le nofo alo. O tua ai le ngata i lea o uso ma tua ngane ma le nei au fia. O le lei lau o fio whaamolemole ta mā. Whetalai lau o fio e ala i lau o fionga. Wha o ngā lau auna e whaatau waa ma le vai. Wha leo ina ai le ngā luenga mamana loa nganga. Wa fio mai. Nā tia le vai. Wha manuia le whaafonga anga le nei au fia. Sili na vea le sauninga o lau auna le whale tua le tinao le ngā ruenga. Ia wha maua lunga i nai o lou lava vi inga. A wai wha manuina lava lo suafa. O le te tālo lea. E alatu Yesu i lo suafa ua ole ma wala au atuai. Amen. O lo lava ia tātou teimi ia sa o whapeo le a whanatinati. Ia e whaftai ia o le ngā lue whatasi fōi o le la tō e tō fia ni sauninga. Ia wā lava le taimi mo le whea whapetoa. O le mau au tū nāua i lunga o le tātou screen. A tātou ngā lue whatasi ia fisosani mai. Ia ona maua fōi leo se awala e whawhaingo fia i le whea o le nei a sauninga o le a tātou whaitau whatasi le Ioane Ono. Tōru sumale iwa whaamolemole, whaitau. O te loe, tele ma tele ia, e kāle si ese i lalo ifo le nei maru. Ia e whaftai le atua e tasi al tuspa ia tātou te whaongai. O le tuspa ia lava le nā, o le nai tū, o le nei tū. O leo le au mai e le atua lo na whina ngalo. O le whetalainga le a Yesu e mori mau pe whaamatala i nai. Lona tamā, whai mai o le nei fo i le whina ngalo le tamā o le ua au ina mai au. O le ale whina ngalo. Ia le mau lava se tasi ua ia fo ina mai i a te au. O ia. A ia o toe whaatuina o ia i le aso ngā taanga. Ua whetalai Yesu e whaamatala le whina ngalo le atua o le na awina mai o ia i lunga o le nei pāneta. Ma le wheau e anga tonu ina ai le mata, le loi mata malingi i le nei sauninga.
Aua o le whiau o le nei aso. O le whiau o le wha moe moe. Ai ai o na luinga. E ave ai le so i fua o le whaletua, o le tina o le ngā luenga, ia tausanga fou, e avea malu i tau po se wha malosi au, mō tātou o so i fua maulia mai le nei aso. O le a lea whiau, ua longo mai, ua whailo mai, ua whetalai mai Jesu, ilo tātou a inga whavauvau ma le nei au fia. Ua whailo le fina ngalo o le atua, ua whapeane ia le mau maua lava. Se tasi ua ia foina mai a tia. O le ale mea o le awhaia Iesu e tusa o le fina ngalo o lona tamā. O te toe whaatuina o ia i le aso ngata anga. O te le la unga i se whaipoiponga. E le au maia se whiau o se aso whanau. A o le whiau e tusa ma le taimi, ma le itu la, ma le wha moe moe o le nei aso. O le fina ngalo lea o le atua. O le fina ngalo le atua. O lo manatu mai le atua e iai le aso e toi a fio mai ai lo na alo. O le aso e toi whafangu ai i e uoti, i e o le tunga mau. Aisea ina ia le mau i lātou. O le ale mana onga o le atua le ewa whamatala e lo na alo pele o Jesu Keriso. E iai le wha moe moe. E le o le mutaanga lea o le pokalame a le atua i lana whanau. E iai le pokalame a le atua. E iai le aso e oti ai le tangata. E iai le aso e toi whafangu mai ai. Ai sea ina ia le maumaua. Le tangata na ia whaia i lona whaatusa. Whai mai leo whamtalanga le apostolo Paulo. E a inga foi male fina ngalo le atua whai mai le apostolo Paulo. Roma se furu whai pu mua. Le au soe. O le mana o lava le nei o lo loto. Le ale mana onga le apostolo. Ma lau tatalo i le atua mo Israelu. Ai se awa tatalo ai mo Israelu. A wafo i olona nu. O le tangata o le nu o le atua. O le ale mana onga o le au auna le atua. Ia whaolaina i lātou. E le whaafsiringia le awhia. O le mana onga lea le whaletua. Ia tausanga fou. A o le i maanava lana toe maanava muli. I le au auna le atua le sunga le whaafengainga. Mana i ona alo, mana i ona mātua maainga. O le ale mana onga. Ia whaolaina uma i tātou. O le whiau le nā wau mai, e le atua e awala mai, i le tuua o le malo. O le whale tua i a tausanga fou. Malona wha mawai mai ai tātou. A wau mai ai o le whiau e ala i lona soifua, e wha manatu mai ai. A inga pere, a inga wha vau e, a inga wha nono ai, ma le nei au fia. Fina ngalo le atua, aua ne iai se tasi, o whaafofonga mai lo leo, o iai le nei au fia, e maulo na ola malona soifua. E fina ngalo le atua, a whai e tātou te o uma le tunga mau, a ele ia fio mai Jesu. Ua pokalame le atua lona alo, e iai le aso e te toia fio mai ai, le ana whaitau, le tusi whaitau, i le Ioane e lona matau, pe sifuru malwha, o le tusi whaitau tātou te masani ai. Ai sea, o le fina ngalo le atua, ia e iai ma o iai, i maota i le langi wa umana saunia. Mafua anga nā, e sauninga o le nei aso. O le mana onga o le whale tua i a tausanga fou.
ia whaolaina i tātou uma. Wa tumu le nei sauninga mai ana poe o mai le so. Nanga luele anganga o le atua e te susu mai matara au mai. Se e whafofonga i le mana onga o le atua a toa ai ma sa afia finga o le whale tua o le tina ngā luenga e le ngata i lona a inga a o e wa fuae whai mai i le so. Whautuina o leo le whamalosi ma le upu whamawhanwhana. A ingai tā pena o lo tātou nu moni le langi. A inga whanono ai. Tā pena o lo tātou nu moni o le langi la valea. Family, be prepared. Heaven is our real home. We only live on this planet temporary. E tātou te lea u mau i nei, tātou te no nofo ai oro. E iai le aso, o tau sanga le so, sesi o tātou le au fia tae au, ma lua aisea. Whai mai le whamtalanga tā vita na mawai lana whanau malo nā tari, o leo le au waru le alo le lalulangi uma. E i tai le so, ma le whi au, le au fia i le so, o le whi au le nā. Sa whanau nau iai whare tua i atau sanga i lana wauna le whawhenga inga le a inga ma le no whaalo whapea le au fia o mai e whafofonga i le whi au whapitoa le so. A inga ma wo mai pere e le whai mo oe le o langa nei. Aisha. Le ala lina le mo li mawele apostolo Paulo ia Filipi e tolu luasfulu. A walo tātou nu moni wai le langi lea. Le au fiae ma le nei maftanga i le so. Olo tātou nu moni wai le langi lea. Whai mai e su le tusio mate, suma le ono lua ono. Whai mai se ale au ngāri tangata, na te mawai le lalo langi uma. Ai mau ai lona ola. Whawhetai le atua, e le mau le ola ma le soifua o lana uauna. Se o tātou o atu le whiau na tātou loa lea. E le ngata o le whiau o le wha moe. Au lu inga na mai e le nei tina po le whalitua le ngā ruenga. Whai mai le apostolo Peteru, ia iu le tofi e le pala. E le ai se le anga o iai. E le mamae lava. O lo teu i le langi mo i tātou. Apa. E le tau launga ina le fionga le atua. O whaiva ia mo tiute ia. Peita i e wha leo ona. O le fina ngano le atua. O le whe au le nei mo i tātou uma e le ngata i lau sunga. Le no wha alo ma e pe le tainane tua tua ngane e mauso. Ma le nei a fia. E wha manatu mai e tausanga fōu. O le langi o lo tātou nu moni lea. O lo tātou tofi e le pala. Aisea. A umanei wa watu lona tino maliu e teu i lona. Ori ori sanga le tu mau. Ona to e fo i lea o le tino i le fuefu. Ma le pala na whai ai e le atua le tangata. A le wha moe mausari. O le wha moe wa te wina, wa te ule langi e le atua, mo oe mo au mai tātou uma. Le ala nā o le mau au tū e wha au tuina i le whiau, o le whina ngalo o le atua, aua ne iai se tasi, e mau whai male, saunoanga, whawhenga ia apa, saunoanga le whare tua, tautua nā ma oe le tā whanau. Tautuana ma oe le tā whanau. O lea le mana o ngā lea, o lea whi au ma lea saunoanga.
e le ngata ia le leita pena le ainga ai asili na saunia le ainga le fa moe moe lea e iai le aso e toi fatui na ai o ia fatui na ai o e pele o e tunga mau i le aso ngataanga le aso e toi fio mai ai Yesu toi feiloa i fia fia ai mai leo le Ioane e ono tol fito Yesu lava le fetalai o i lato uma ua fua ina mai a te au e le tamaha e o mai lato i a te au o ai lea e o lea le winga o lea whamtalanga o le tangata wana talia ina Yesu e whai mo na ali mo na whaola wa mai e le anganga pa ia i a te ia le loto e muri muri hai e usita iai fai mai Yesu ai se fia muri muri mai a te au ia ave ia lona sa tauro aua nei to usustai o ia ia te ia au leale me watupu fai mai Yesu e o mai la tou ia te au o ia fo ia sau ia te au o te le tu lia lava i fafo e ali mai e le tu lia lava i fafo o lona winga e iai tangata e turi fafo nei a fia o le aso ulangona e tuatu nisio o e o lo la to va ia le nei sa ninga ma fai atu i lausunga e tulai ma tuua le malu nei e te langona lo le fia ai te sila fia le au fia fai mai Yesu o le sau ia tau e le turia i fafo ai se awa fa nga Yesu le upu e le turia i fafo langa i ai tangata e turi fafo ele foi atu la turi fafo le ofia si tatu mata ya Yesu po la le wingo le mea si tatu foi tau mai al mate fitu lo tasi fa mulmul foi mai Yesu ele sa watu le malo le langi la to uma o ai lato uma o e fai mai a teau leali ie ne te o tato le mamlama leilanga al fasamo a si sila fa Britania fai mai not everyone who say to me Lord Lord o ai la le to tale il fasamo o Yesu fai mai lo Yesu e el mele tup o le mele tup e ala langa le ie ai le sao o se whaano noanga silili na ona matu ia pe atato maua se tala mai a Yesu e le sao fale tua ia tau sanga fau le lang wa matua tiri ai ona nuti momoia pe tai tatu te ope le upa le tua te maua mai el fea ala le me le fai mai le upa Yesu o le sao ia te o te le turi e fafo langa ye tangata e turi fafo Yesu le ala fai mai Yesu o tangata lo lotu uma e le sao uma i le langi aisea le te mau al fai upe e lua ai tatu te le yo lua tolu fai mai tangata ia Yesu o la me ala matou le sao mai o matou nei perfecta nei lo ngoa fai upe lua ma te fit o matou nei fa va venga i lo suafa o matou nei fa malolo mai i lo suafa uma lo fai upuna ai lau mai lo Yesu tong fai mai lo le Yesu le fai pule lo su matonu o na o tau tino atuai lea ia te ilato tau te sila fia o leo te wha ma atu le tounu e tauna tounu ai le leo le mau lea awa o le tau tinonga o le tau tino e matua hita a e whaisa watari e te matua e aoa i le leo maarosi au te mana e wha pele atu lau wha fonga mai langa o le tatu te whenga i mali o la le upu lea whai mai Yesu ona o tau tino atuai lea ia te ilato o la lau tau tinonga Yesu ia ilato o te leiloa lava o to ai se ha Yesu ai leiloa ai ina o se ia o to ia te o la tau mal mafuanga o la mafuanga Yesu o to e fai a mioleanga la mioleanga pala vale le ai
O le alanga le ie, ai le whaia le mea whai mai ei le ri. O le ami o le anga na. Mafua anga na le au fia. Whai mai Yesu o le sau ia te o te le tūria i whafo. Alo na winga la, o tangata ia nana alalanga ia Yesu le ri, ai le o ia Yesu, ai le muri ia Yesu, ai le whaia me whai mai Yesu. Mafua anga na whai mai Yesu. O te le i lo tau. I nao e se ia o tau ia te au. O tau e whai a mi o leanga. Nau wha ilo atu o le whiau, o le wha moe moe. Ai iai le vaenga lona soifuanga e a vea malu inga ia tātou. Lea wa matana mai ai. Aisea, leanga le whale tua lea, o lona loto atoa, le vala au ma le kola le atua, na vala wina hai la ua le whiau ma ngā ruenga. Se o toi foi mai ala le maulea. O i lātou umau foi na mai a te au ele tamai o mai lātou i a te au. O ia foi e sau i a te au. O te le tūria lava i lātou. O ai la lātou i e le maumaua lo lātou wola. E le tūria foi fafo. E toi whaatuina foi e Yesu le aso ngataanga. O ai lātou ia. Sila le upo le fionga le atua. Roma sfumal fa foi pe valu. Awa a fai tātou te ola mō le ri. Pe a fai oti mō le ri. Mafua angarna, o le nei, pe ola, pe oti e pe ona, moe mata oto mai le whaletua ngā ruenga. Whai mai le upu le fionga le tua ala mai le apostolo Paulo o tangata lava o le li i tātou. Tangata la ia le whai mai a Yesu, whai mai lo tama aua nei mau aisea langa o le ola atoa. O le ola ma le soifua atoa, na la foa i le atua, malana vala au, malana ko. Ma fuanga na whai mai e le ola si e tasi, mo ia lava. Aya, a ele ola mo Yesu e te ola mo Satan. A ele ustai le atua e te ustai i mea whai mai el tangata. Langa whai mai le apostolo Paulo, a wa a whai tātou te ola mo le ri, e te mau al whai pue fitu le upulea, e le ai se tasi e ola mo ia lava. Saulo le whai pue valu. A whai e te ola e peona e soifua mau ola. Sanga au soifua, o le ola atoa, na ola ai mo le ali. Se aluatu alfe au ma tau whaamatala tueli ma fuanga. Whai mai lea, o tangata ia, whai mai lea po Yesu, na whai mai lona tama, ia o toi whaatuina i le aso ngataanga, aisea, a ola e ola mo le li, a oti, a whio mai a su oti, mai Yesu, e le maumaua, fina ngalo foi le atua, e toi whaatuina o ia i le aso ngataanga. Aisea, a o le ola atua. A le wala fua i atua le ola ma le soifua. Whai mai Paulo le tuso o Roma, suma lua whai mua, o le taulanga ola, o le taulanga paia, o le taulanga marie, o le taulanga marie, wa marie le atua i le ola na tuina atu, e avea ma taulanga, whapena le whaletua lea. Mafuanga na, au e soifua le au fia, au wola, au tutu atu i nei, au tatou maua le avanoa e soifua ai maola ai, ola mo le li. Ola mo le li. Aisea, o tangata o le atua tangata na. Mea le nana promise a Yesu, o te sau e toe whaatuina, leanga e finangalo le atua aua ne i mau se tasi, o ai se tasi, tangata o le atua na ola mo le atua. Mai lo le apostolo Petero ia whawhetaia le atua le tamā. O lo tātou ali o Yesu Keriso. Whale ai pupu. Ma le tina le ainga. Tua ia Feolini. Whawhetai le atua.
no rua whānaua. Se tangata e tā ua le tangata o le atua. Whaftai na rua whānauina, se a whawhine, na whiri o le ora, po le oti. La whoa i le atua, e a vealo na soifua, o le taulanga tangata a o rua mātua. Le fai mai e le apostolo Peter. Whawhetai le atua le tamalo tātou alia Jesu Keriso. O ia le nana whanau fōwina i tātou i lona alo whatele i lunga i Kalvario. Ina ia iu le whamoe moe wola. O whare whamoe moe wola. I le toe tū mai o Jesu Keriso na ie woti. Le whamoe moe le na. Ele o le lotu. E leo le whaiwhi au. O Jesu. Na ofo mai lona soifua atoa toa. Ma ia whaalawa au ai kare wario. Leo ma whai ai nei. Whai mai Paulo ia Korinito. Whawhetai mo le nāmanu mālo. Whesiri leo Paulo i le tunga māu. Tunga māu e. O wheo iai lau tui. Leo tia o whea iai lo tui, le tunga maue, o whea iai lo manu malo. Wa whaya ina. Aisea, wa manu malo Jesu Keriso le tunga mau maleoti. Le foi e whawhetai iai le apostolo o Peteru, ona o le nā whamoe moona. Tele ma tele tangata, e ngata le whamoe moe mea le nei o langa. Me Paulo ia Korinito a whai ngate le ni o langa mea tātou ti whamoe moe ia Keriso Jesu wa sili lo tātou malaia i tangata uma. Mafua anga nai whai mai Jesu e a langa le ie e le sao umai le langi. Wa taula le whamoe moe i mea o le o langa nei. Ai whawhetai le atua le tamaolo o Jesu Keriso o ia le nā. Na whanau fōwina le tangata anga sala i lona soifua e ala i lona toto. Wa mau ai le whamoe moe tausanga fōu. Malo tātou wa fia i le aso. Pe a whai e te whiriwhiri. E te taria Jesu e whai mawari i mau whaola. Awa lene i maamaya i tātou. Le nā lofa wa mawhai ai. Ona tatala whiriwhiri o le tunga mau. Wa iai le whamoe moe le aso e malepe ai le tunga mau. Pe a fio mai lo tātou ali i malo tātou whaola. O le whaupenga lea au e ua mali liu toa. Ua mau ai a upenga o le taua. Mo loutou sila fia le au fia. O le whale tua ia tausanga fōu. Ina ua walu ngā luenga mātou ngā lulue whatasi ma lātou ai lei whaia nao le ainga pe ona Jesu ngal whawhengainga. No ngā lue ai le ka le sia le asa iai la ia tua a ma le tua fine. O le teimina na alu ai loleo tausanga e alu e whai ma TMI. O le TMI o talavou mo Jesu. Po lātou ia e o e tā lai le tala lei. Pe ona i o tātou fo i tu ainga inisio e ka le sia o lo oe e tā lai atu. Tūlanga le lotu maonga. Whapena mea na iai le soifuanga o tausanga fōu. Na o ai o se tala vou e ese lo na loto. E te ai a tausanga fōu. E leo se tangata whaita ngō fie. O se tangata e mauna tō vai. O se tangata e loto alofa. O se tangata e ono sai. Mafua angana na iloa ai e le whaletua o tala vou lo na soifua. E le whai ngō fia ngā luenga whata lai o le tala lei. Ai na ofa alo na ola malona soifua. Wo na whaile la ainga malana auna. Wo le ngā luenga. Leo atu ua nei le malo. Moni ai leo whalpenga ia. Awe wa mali liu toa. Isi nei o au penga o le whi au mar ngā luenga le atua. Whai mai le upua tawit. Ua mau ai au penga o le taua. La le winga o le whaamtalanga. Le soifua na avea mau au na le atua. Le soifua na whaing ma fita tau a le atua. Mo lana whi au ma lana tala le lei. Le ale whi au.
Le fe au lea wana o Yesu e whaola i rai. E leo le lotu e ola ai. E leo le whai fe au e whaola i rai. E leo le tofi e whaola i rai. Wana o Yesu e whaola i rai. Le fe au le na. Na ave ai o ia ma fita tau o le vala au pa ia le atua i lona soifua. Mai leo Paulo ina walata o le a umalana ia. Le tau ana tau e le apostolo. O tau le tau le lei. Wai uia te au tau sinionga. Wa whapena le so. Wa whapena le nei sauninga. Wa esusu mai matala au mai. Wa tātou o mai whātasi e mori mauina. Le whai uina o le tau sinionga. A le au na le atua. Whaftai i tu ainga ese. Ka le sia ma leo whai ngā luenga wa whai mai le so. Mori mauina. Se tasi o toa o le whaau ma ngā luenga le atua le nei tu. Wa mai alana tau sinionga. Whai mai leo Paulo wa au tau. Le tau a le lei. Wa whapena le whaletua le ngā luenga. Wa whapena le whaletua i a tau sanga whau. Wa i ula na ngā luenga. Sa tau ai le taua o le whaau ma ngā luenga le atua. Sa tia mai. O ia o le toa o le whaau ma ngā luenga. O mana ngā lua i New Zealand, ngā lua i Samoa, malanga mai nei, whaisau ninga i nei, ngau te tala noa iai request, e iei mana o mia pe mwhainto e whao ngā oe mo sau ninga lea whai i tonu nei i le tātou ai nei. Na toi tu fwoi whanau ma le ainga, ai sau fwoi, toi ngā lua ai ngā luenga lea. Ma fua anga na ua maliu le toa. Talo whae. Ua mau au penga le taua. Wai ulana tau sinionga e whai male upo le whionga le tua. Ua au tau le taua le lei. O leo wai ua ia te ia lana ia tau sinionga. E leo tau ia ai wai le tamao le ainga. E leo tau ia ai wai le ainga ngalua. E leo tau ia ai wai le kalesia. Le ua whai wina lana ia tau sinionga. I le vala au ma le tofi na mai le atua. La le taua le ne taua. Mo tātou a lava sau taimi sua tusi o whaalinga o tusi e whaamatala ai i waloanga. O mea nā tutupu ma mea o le a tutupu. O ina le whaamatala ai le taua le tauina le ka le sia o le toi whiau muri lea i lunga o le pāneta e te maua le tusipaia po la whionga le tua. Ma le whaalinga sulua sufitu wa ita fota rako fine. Tātou ilo tā rako sātani. Tātou ilo le uwhawalo angal fino le kālesia. O nā luatua i leo i e tau le taua mai la tau ato toe o lana whanau. Wa le tau nei tā rako po sātani ma le whawhine o le ato le kālesia. Ai wa tau mai la tau o e wa to toe mai le kālesia. Lona winga o to toe mai le kālesia. O nisi na whanau mai le kālesia. Lo tau tala le upo le whionga le atua i le whiau whaiu, ma le wala au o le kālesia murmuri le atua. O le whawhine o le ato le kālesia korfenisi. O e o totoi o le whanau o le whawhine o le ata o le kālesia na whanau mai tonu o le kālesia tele. Ai whai mai le upo le whionga le atua, o le taua lea lena tau ai tau sangfou. Whai mai e tau le taua mai la taua toi o lana whanau. Ai tau mai whai longa i loa ai lana whanau. Mua, o e tau si polo inga le atua. Mau o tā ofi le mau ia Yesu Kiriso. E iei si vaenga sinin tā wale i le mau lea le aufia. Moso wa vanoa su e ai. O le upu lea o e tau si polo inga le atua. Whai longa mua na e loa ai le au tau le atua. Ai sila ia i le au tau whai mai o e tausi poloa inga le atua. A le ale whi au le walu i taimi nei. Wa le au ngā tūla whono le atua. Ai se awa wha le au ngā ina ai. Mana o tā rako po sātani. E wha le anga le sā pati o le atua. Leito tonu o poloa inga le atua. Ma fua anga nā. Nei o tātou uso i tono le kālesia sā. O a ufoi o le uriuli a la mosa. Na whaalongo lo le whiau, ma malama mai loa.
o mea e lua i loa ai le ka le sia muli a le atua, e tausi polo inga. E ka le sia aso sa u matu loa le au whainga luenga. E le tausia le polo inga lo na wha le atua ia e mana tua le aso sa pati e te whapa ia ina. O le au le si mamao se mea mai ai, e le mamao atu nei ana la ungal taitai le ka le sia Katoliko Roma i Samoa. Ma ia sauno ai Samoa, awane to ta ua la sa pati. Le sa pati la tausi le ka le sia le la ngolai tono tuspaia, ia e mantua la sa pati tfapeina o aso ono te ngalue ai a o le aso lo na fitu. O le sa pati lea ia Iova lo watua. Mana tua mai, o le wha matala le taua lea na tau wai le wha le tua lea. O la le taua lea, na iai tono le au filfilia le ka le sia le whai mai ai le upo le whionga lea tua, o e to toe mai le whanau fine. O ai e to toe le whanau fine, lua whai longa i lo ai, e tausi polo a inga lea tua. A whai e tausi e tātou, wha te inga le ka le sia no ngola mo whanau mai ai. A whai e tausi le iwa ai le tausia le stasi. E le whaingoaina e tuspaia, e le whaingoaina e le atua, o se ka le sia tausi polo a inga, aisea, langa e le iwa polo a inga le atua, e se fulu. O nei lu inga ia o le taua, lea sa taua i le tinao ngā luenga. O mi mita an pōl muli mauale, tua ao apa. Si o tina ia ta whao, whai me ua ofo le te talo apa. O le meo te mana o e tau au te ate autou. A o na ustai le upo le atua. E te wa aia wa venga e whai e le atua i lau soifua. Ana fili le au whai ngā luenga e la unga le sunga le whawhenga inga ia apa. O te matua utali tonuina e matua wha au fofoina foi a inga e lua pe ana tū lai lana au. Aisea, langa ua filifilia whapitoa e le atua i le taua whapitoa, mana tua mai o le taua o tā rako ma le whawhine, mai o totoe le whawhine. Lona winga, e leo se taua whaingo fie. Ma fuanga foi na ua whaamatala mai e le atua lu inga ma le taua, na taua i le whale tua lea, au talitonu au tau ma ini lau whafo. Aisea, langa o le taua e siri na itangia e tā rako satan. Le fe au le na, ma le taua le na. Pa mele na o watu foi ate i la tō sa pate whai ma whai longa i atea, tau sila i le upo le atua. Moreover, I also gave them my Sabbath to be a sign between them and me. Sabbath is a sign between God and his people. Mafuanga na le kalesia le aufia mai tato uma. O le fe au lea na ofo ai le ola atoa ma le soifua. O le fita tau le atua. Leo tua le malo. Wa maliu le toa po le au na le atua. Na ia whaia ngā ruenga i le whaingo fie. Mafuanga na o le ale fe au. O le tau fi mau i le upumoni whaapei o na o oina ai o ia. Na o oina le leia le whale tua ia tausanga fau. Le na o whaalongo mai le mori mau sunga le whawhengainga ia apa. O sanga na lawe ina lona soifua. Whaale anganga. O le mafuanga langa sa ia sanga le upumoni na o oina le leia i le nei toa o ngā ruenga. Mai ai lona tamatama na tala vou, e lei fatoa alu ngā luenga i na ua whailo na ainga. O tau sanga fou na alu ngā luenga o tamatama, o tala vou lona soifua. O lana mafuanga na whaumi ai, matu mau i le wala aua le atua, whai mai langa o le tawhi mau le upumoni, whapeo na o ina o ia, a o ina le lei, le tina po le whaletua. Ina ia mawhai e ia o nā poapoa i atu, i le mata upo e ola hai. Le anō tō whaafonga le mori mau le sunga le whaawhenga inga. Ma o a i atu i e whina o mai. E leo se tangata e whaia ina pe solo muli i le wala aua le atua.
mea le nā le au fia. O le tā ua le nei mea. A e sila fia ma malama le leile upumoni. E te le so wā i le whi au le te whaafongai. Langa o le taua le na taua i le whare tua. E le whi au o le wha moe moe. Malu inga na ui ai le tina lea. Ai sea, langa na iloha, ieli me na iloha sanga. E iloha foi au tau le mea moni. E tu sa o loto foi au tau e le upumoni. E mafuona e to ta mai, e mafuona o wita, pe a e whaalongo o walau le fionga le atua, o le mafuanga, e le imala malama le upumoni a le atua. Le upumoni, ia ne su whawhai peono, ie su fetalai, o au nei o le ala upumoni ma le ola. Upumoni lona lua, o le tuspa ia lea. Whai mai le te talo Iesu le iane su fitu, whai pa suma fitu. Ia e whapa ia ina i la tau la upumoni, e le whapa ia ina ni a onga le rotu. Ia e whapa ia ina i la tau i la upumoni, o laua fionga o le upumoni lea. Le ala na a e malama i le upumoni, na e sa o loto lea. E te whaalongo le upa le atua, o le whe au o le wha moe moe o te wina i le langi, malu inga na lui tau ina i le wala au o le atua i le whe au, ma le taua e te la ngona i le mita mita. Ai sea le soifua o le nei au na o se alo, o se whale tua, o se uso o se tuangane, o se anti, o se nis, o se friend. Le soifua na tau wai le au ma ngā lua ngā le atua. Ia se tātou ola e siaki le upumoni. O le upumoni e woti. O la se upa le atua i tangata e oti. A oti le tangata o na whea lea o iai. O le i le tino sanga. Siaki le upa le atua whai mai al tangata e oti ia ma taatia e tō foila na mānawa. Lau tau tala le oti lea. Ona i whea lea oi. O whea oia. Whai mai le whai upa sumale. Lua e so ai. Whai mai e ta oto foi le tangata ai le toe tūlai. Se ia mawai le langi la tau te le ala. A o leia ia o onga ese le e ka le sia mata poinga. Ia ile sia onga whai mai a oti lau le langi. Whai mai ia mauso no whanga mau le langi. Ia la mua le langi e whawhia tātou. O lele ia fio mai Yesu e watu tātou. Ua mā liu o mātua manisio uso mo tō whawhini. E unfair le atua pe whapea lau i langi o mātua mo uso mo tō whawhini. E unfair. Pa ele o le mea le nā le atua e lo pokalame nā le atua. Leo tau tino le tuspa ia. A oti tangata o nei whea lea. Whai mailo le awhionga le atua. E ta oto fo le tangata e le to e tūlai. Mena ta ua le whailaunga na pō whāso wa ia Lazaro tonu tunga mau. Ele ia latu Yesu me. Lazaro. Au moso no whare lagi. Koe sau lalo. Le wala au le tunga mau e sau i whawha. Ele wala au nunga sau lalo. Ma fua angana. O le upumoni e ua oti. Le whai mele fionga le atua. E ta oto ale tangata. E le to e tūlai. Se ia mawai le langi. Ia leha ia le langi. La tau te le ala. Lono winga. O le moe. E le whaangua foi lātou, i lo lātou moe. Pena te sa ili le upumoni le atua. A wā o nisi a onga, o ti o le langi, o ti o le whalipui o nganga, o ti isi a e o le purakako rio, a e o ti isi mai o lai moe. E tusa ma le upua le atua. O la le upumoni le atua i le meo o le oti. Whamela whionga le atua i le whaangua foi i lātou lo lātou moe. E moni o te whātaritari atu whia. I le tunga mau e whai mau whale. Ia la oti ala ma ave le langi, oti ma ave le langi. O ai le tātou te whaitau, e le upua Iesu. I le Ioanes fuma le whātasi lua tonu. Le ana whaitau ina nei, o te aru ai o te toe sau. La saula o e watu. Mafua anga nā le au whia. O le whiau o le wha mawhanwhananga, o le whiau o le wha moe moe, ma mai ai tausanga fōu. Se lu inga e ao o na tātou i loa ma malama lama, le upumoni a le atua. Whalinga su whasu fitu le ana whaitawina. Pai mai, ia e tusi, amu ia e woti o i le ari. Te ilo le alala mai niso le au whainga ruenga.
o le maulea e faitau ai maliu uma. Mafua foi na faitau ai maliu. Ono le aso le nei, o le wha moe, o le maliu, o le whalitua ia sanga. La tau wha tope atua o umolutei. O le mafua angala wha me amuia e oti o i lea li. E a mate i nei ona pō. Whai upa sifuru tolu lea. A to e fo ila i lunga i le pakalafa. Lea iai al whai upa su tolu lea. Le pakalafa lea. Lea iai whai upa su tolu. Alu lunga e whai tau mele amatanga le pakalafa. Na i loa lea, o le mea nai tau tala iai le mau lea, o le tau tala i le pakalafa le na amata mai. O le ale mele le pakalafa lea, e te mau alife awa angelu e to tolu. I le whai upu e ono e tau i le se furu male tolu. Se furu male tasi uma, a e saurus furu male lua, o le mele wa iai le ono sai o le upa ia. Mele wa iai e tausi polo a inga, a le atua le whamatala atuai. Le lu inga ma le taua le na taua sanga. Na ono sai ai. Ona sau lolo le whai upu lea, wa lau mai le whamanianga. Whamanianga o ai, whamanianga i lātou. Na lātou tala ina le whi muri a le atua i lunga le whangai lele. Le tuspa ia. A ngeru mua. Fai mai ia e matau i le atua, mai ana iana, mai ana ia teia. Fai mai e ifo i le na whaia, o le ale mea watupu. Sila mai le atua, wa ifo tangata i le Sunday, a le ifo le asapati. I le atua. Fai awa ngeru mua na. Saul fai awa ngelo na lua fai mai wa pau papelonia, o le aitele o papelonia, e sau mai le olo foi le na fau papelu. Awa fa ese ina inga ngana. Sau lolo fai awa ngelo na lua lea, wa pau papelonia, o lo tau tala, wa ese a o onga e kalesia. A le wa tupu temine. E aso sala atou, a sa pati tatou. Ke lo tatu umba leo fia nei tau sapati. Awa pa pelonia, wa tausi le aso mua le vai aso awa onga ele fai mai e su e fai. Ia sau le vai ngalon tolu, a ngel lon tolu. Fai mai lo le upo Yesu, a maua se tasi o ifo ile manufe ai. O ia nana faia le aso sa, alu sa ili le history swinga o le sa pati mai le aso to na ile aso sa alu sui. Na maua lea fai mai le tau tinonga le kalesia katoliko Roma o lana pule na suya. Ele o tatou wa ole e fakasa uliuli. Ala tau tino le kalesia o ia le na fai mai le upo le tua le fe awa ngelo tolu a maua o e ifo iai e te inu le toa sao le tua o le luinga le na le afia ma le tau le na le na tau le tina le o lana toe fe au le ma lana toe lau mea na wa uma ni fe awa ngelo tolu le fa ringa le sufa ma le foi poiono tau le foi po sumartas sulua saulo su tolu amu ia e oti o ile ali. E a mata i nei ona po, ai se hawa fai mai e Yesu a mata i nei ona po, ona po o le fe au muri. Le ala nane ka alesia, ma fua anga na le maulu na, le la aunga i ka i lotu uma, ai maliu uma, ai lilo i manatu, o le maulea e fata tau i ala tau, na tau le tau alea e le fai ngofie. Mai leo le, amu ia le fale tua ia tau sanga fau, e maliu manuia. Langa wha manianga na, o ila tau e a vea le fe au muli le atua. Tal tono lo inei leo fai ngā luenga, e tātou te ngā lue whatas. Ave ina le fe au whai ua le atua. Ma tātou fo ia i le atua, e ifo atu. Leo tau tino le taitai o le kālesia pope i Samoa. Awal te ta ua la sa pati. Ia tu loa o lana saunoanga na. Mea lea au fia i lea so. I seia lima ono fai poe lua. Amu ia le tangata na te whaia le nei mea. O le ale nei mea, ma le tali o tangata. Na te tau fi mawina hai. O le ale mea tau fi mawina. Mea lea te tau fi fai tua ia sanga. Hia o fai tauina atua le mea tau fi mau sanga. O lo tausi le sa pati ia le soria. Mea na. Fai mai le upo le atua
amu ia le tangata e whaia le melea, ma ia tau fi mau wina le melea, o la le mea tau fi mau, tausi le sapati ia le soria. Do mana o le au fia, e ma whaina tātou a mene whātasi e vi ia le atua, ono le taua sa taua e whale tua ngā lunga. Tia mai se tātou a mene mo sanga. Amen. Langa whai mele upo le atua, tau fi mau a le sanga. Dala nā le au fia, olu inga ia na ui ele nei tina. Whai mai le whamanianga Yesu, amu ia i lātou e whaia ana poloa inga. Ina ia tanga ia i lato. Le la au le ola. O usoe ma le au fia. Ele se la au le ola le ka le sia sfitu. Ele se la au le ola se e ka le sia. O le la au le ola a le atua. Fai mai le o le atua o ai e tausi i ana polo inga. E whaatanga ina oe. E te tau mawhai le la au le ola. Au atou te ofo i le nei mea. Awa ye la se fa longa i lona leo i la to uma o i tunga mau le la ave sanga tul tunga mau fa mele e te ofo i le aso le sanga e a le aso la le meo la tu le aso la tu te lona leo i la to uma i tunga mau ma la tu o mai ai o e a mio le lei ma fanga no fatu e a nga tele le soifuanga ma taua na ui ai sanga e te whafofonga ma tātou whalongo ai. Na whaingo ai le Yesu. Ma lātou o mai ai, aisia, o e nā mio lelei, aisia mio lelei ai. Na wala au e le atua, mausitai, ma avea lona soifua, o se taulanga ola, mo le atua, whai mai leo Yesu. O e a mio lelei e toi tutu i le ola. A o e a mio leanga e a. O te le whai atu o upo Yesu. Ma fuanga nā. Na fili tau sang fo e ustai ai wa fa to toina foi o ia o Yesu le wa fa to toina wa fa to nu tau langa ka le va rio o na vele o ia matupunga o le ola e fa vavau ia te ai ia i lato uma o e usi tai ia te ia e te mi tatu te fa pe ai ia fa ia ne o to na fa ia tu mato nei le ele se mea tātou po se mea lātou o le mea le atua lango le atua e ona le ola e whaavau fai mai le o e usu stai a te ia fai e su matupunga o le ola e whaavau mo sanga lea langa na ola na soifua na ustai to telefoi e mo moi le fuefu i le lātou te ala mai e ele te mea ala mai e sanga le asu e fio mai e su ala le upo le atua le mea o isi le ola e whaavau a o isi le whaalumaina ma le inosia e whaavau e lua to e tu a fio mai Yesu o to e tu mua na ave le afe tausanga le langi uma le afe tausanga le langi le ta o tuspa ia o le mele ni uma le whaaringa lusfulu a uma le afe tausanga le langi na mai lo le aipa ia i lalo nei o le aso la nai to tutu mai ai i la tau ele tutu le uai to tu fai mai lo le tuspa ia o isi e ola e whaavavau o isi e whaalumaina lono winga o te fio mai Yesu o e la tau te ustai matalia Yesu ma ve Yesu mo la tau whaola sau Yesu whafangu le fai mai ai e mua foi on to tu e na oti o ia ke riso ai whaafea isi au le afi e whaavavau wafea fa mele upo le fio ngale atua wa fio ifo mai le langi le di lava e ia ia so fio mai ia Yesu e alanga ma le leo le angisili mai e mua foi ona to tu mai o e woti o ia kiris le kalesia le aufia le ainga o e na mio le lei tu sia le fio ngale atua tu mai le ola e fava e na aso ele to yesitan le na aso ele to yesi fa ma vai o le ana oli fia e fa va aisia na ola na la fo ile ola mo Yesu le ala le au fia ile so ele to yai se oti le na manui e fa va ele to yai se lo mata malingi le ala le fe au le yaso ai ngai ta pena o lo tato nu moni le lang sanga o saunia o ia o le fe aulea
fina ngalo le atua e awala mai a sanga ma le feau foi lea mo tātou le ainga ma le aofia e leo toi mamau le nasa tātou toi feilo ai fia fia. Ono Yesu. Amen. Te toi o mai se amene via le atua le nei tai au. A whaia i se toi mana onga o le whaletua i a tausanga. O se toi whiau e mana o e whailoa i lona ainga. Lea sa e whafafonga ai i le nei tai au. A o whaaleo ina e lana wauna. A wa o tausanga fou lea so. A o oe ma au tai au. Moli atu lea o le whaftei tele lava i lausunga i le teitai. Mole whiau mai le atua. Nei saunia ma tā pena ai i tātou. I le langi ma le ola e whavau. Apa ma le nofo alo le ni tai au. Whai mai upua Yesu. O te le tu ua o tau o mātu oti. O te sau i a te o tau. My peace I leave with you. I will not leave you as orphans. I will come to you. Peace be with you. O le whaiunga o le tātou sauninga. Pea vai o ia te ole puletini, te tangai le tūlau tua, o loo iai le tuatusi, o ina e wha umai nai le toe sauninga, o le whaletua ia tausanga fou. Ma laulia le tātou au fia tātou tūlai, o le angai mai lātou, e mori atu le sā, o le whaletua ia tausanga fou, ia ma tātou angai atu le nofuanga, o le amalolo ma moe ai le au au na le atu.